Thessaloni masa a lian 5 a neu 15 panin ah hong sim ning. Midangte tungah hehna na thuk kik loh nadingun na kikem un. Khat le khat tungah ahi zongin, mi khempeuh tungah ahi zongin, thuhoih lamsang hahkat tawntungin na bawl un. A tawntungin ah na lungdam ta un. Thu ngen niloh un. Na khempeuh ah hong hehpihna phat un. Bang hang hiam na cih uh leh note in tua bang na bawl ding uh Khrist Jesu sungah Pasian deihna ahi hi, ci. Hai leh tuni i gen dingin ah lungdam koh theihna thupha tua gen nuam hang. Tuni in ah hiah i tentan ah an nekna ah zong tua kikum kha ung in ah, khatvei ei mi khat America ah a siate in sam in ah Lai Siangtho sang kahsak, a vekpi a vaihawmsak in ah Lai Siangtho sang kah kha sim ah a sangsap piaksak. Kum 4 a cinte M.Div man ding in ah ciah in ah, a pu in lamdang sa pian ta ei ciang a, a piak lah tam mahmah ta in ah, a inn ah an nek sam in ah, a min tawh lo ngiatin, nang kum 4 tawntung sum tampi tak Kawlgam panin ah a bei in ah hong sam a, sang hong kahsakin, tun buaih ngah ding hi ta. Mataw, buaih ngah ding hi ta. Khatvei mahmah zong lungdam nong koh loh a bangci mawk na hiam ci hel ta ci ahi ve. Tua leh a pu in tua a cihteh aman bangci hiam cih leh, sia aw, tua bang hi kei, ken pa bangin ah kong ngaihsun ci ci ahi ve. Pa bangin kong ngaihsun ahih manin ah lungdam koh tawntung ding khawngin ah hong ngaihsun kha keng ci ci ahi ve. Tua leh a siapan bang vaikhak hiam cih leh, tua ahih leh no Zomite lungdam a kiko lo na hih mawk uh leh hoih et ken cin, na tun ciangin ah lungdam ing cih na khempeuh ah lungdam a koh siam dingin ah na pawlpi le na mipihte kiangah na gen in ci hi. A taktak, a piang taktak thu khat hi. Ei mi sungah ci ning, a mi tampi ka theih loh hangin ah kei naseppihna sungah ka lawm ka gualte in lungdam koh cih kei zong bel ka kisapna tampi om ding. Ahi hang lungdam koh cih pen cilzat mahmah mawk hi ve. Ka naseppihpa New Zealand ka om lai-a sang naupang hi in, 1990 kum ahi ve. Sum zong thalawh khol lo. Ka paina uh leiba kaih ciau ka thalawh sun teng leiba lo a thapai in ah. Tua leh supermarket khatah ka pai leh, ya, John White ci, kici khedap a hoih mahmah ka neu lai-a, John White cih pen i bil sung le i ngaihsutna sungah a om ngiat England khedapte khat mu in ah, kei a dinga khat teh le nambat 10, 11, 12 a neu om lo mawk ahih ciang, kei a nambat 6, nambat 7 hi in ah. Phawk lian, ka lawmpa Daniel pen amah gol mahmah, a gol bek hi loin a khut le a khe pen special taka gol lai hi. Khatvei bang ka Lai Siangtho sang kah lai, Lai Siangtho sang kah khawng zong a kiheh thei hi in. Ka cinte khat in hong simmawh lo mahmah in, heh lo mahmah in, deihtak ka hi ci bel leh ka tup hi kei ci ve. Ka belh lian leh sibup in zato tung hiau ci. A khut tua za gol hi na. Tua pen a khe nambat 11te khat lei in khak ka hi ve. New Zealandate Zangkong ah Lai Siangtho pua dingah a ciah laitak. Tua laitak ei gamah van a haksat mahmah lai ahih ciangah tua khedap khak ka ngah cih lang gen lo. Ken haksa pi tak le deihsak lo mahmah khedap minthang mahmah khat ka khak. Lungdam ing lah ci lo. A bulh la mu lo sawnsawn kai. Ni nung mahmah hi tenga kong pai ma deuh a tangthu bang lo teng ka gen khak uh leh, u nang in zong New Zealand ka om lai inah khedap khat hong khak ngei mah ve aw ci. Kum 30 khit teh hong gen pan ahi ve. Amah i cih hang ei mi lungdam koh ding a siam lote hi ngil. Hi ci ciat hi ve. Inah Pasian in zong lungdam koh ding deihsak hi. Phakte mi 10 damsak hiau. Lampi pana khat pa in, kei lungdam ka koh ding kisam hi ci-inah Topa Jesu kiangah a lungdamna a va gen leh Topa Jesu in bang na ci? Hoih ei na ci bek loin a dang kua teng e ci mawk ahi ve. Ei pawl kua lakah i om kha diam? Mataw, hiah i Mangkangte lungdam hi den kei. I na khat kiat suah in hong topsak bek le zong lungdam, na khempeuh ah lungdam. Thank you, thank you very much, thank you hi den. Hih bangin hun zang khit lehang i ciahteh lai hong khak uh ahi ve. Hiah Aussie pastor tampi tak ko kiangah hun hong zang inah a man uhte email pana Go Za Nang aw, hun nong zatsak ka lungdam ci kei mawk. Lungdam a kote hi. Tuaite i nuntakna ah lungdam a koh siam ding Topa in deih hi. Tuaite lungdam kohna i cih pen i nuntakna ah na a kisep theih loh hun om hi. Lungdam koh, report pia, gen kik cih khawng mah tawh. Ko bang Pasian nasem pen part time tawh bang tawh 72 pha inah, a tua teng pen na khat sawl lawm nang Tahan va pai pak uh. Ahih kei leh lansang ah tua va leisak pak uh ci-in ka lawmte khawng na sawl thei bang gen thei. Tung inah kei va pai ing cih lang gen lo. Mataw, ka paina uh na om cih lang gen ngei lo. Mataw, kitua ci mawk ahi ve. Tua ahih teh lungdam i koh siam ding, i lawmte tungah, i siate tungah, i naseppihte tungah, i nute tungah, i pate tungah, en bel innkuan khawng lungdam kikoko se lo ding cih dan ahi ve. Dena i gen dan ahih leh mataw, ka pa banga kong ngaihsut hi in lungdam hong ko keng ci a gen ci. Tua ahih teh i nuntakna ah lungdam koh siam ding nakpi tak thupi hi. Nambat khatna ah i kikup dingin ah nuntakna na neih manin ah lungdam na ko ngei hiam? Covid-19 hong tung in ah zan a ka gensa, ka innkuanpihnu Covid in ah hong man mawk ahi ve. Man bek hi lo, a si ding hong hi ta. Oxygen ei tantan a pha a bung golte, bung 100 le bung 20, bung khat bangzah man, teng 2 man ahi ve. Bung 100 le bung 20 bangzah man ding. A tawh lei loh phamawh, neih le neih loh hi nawn lo. Nuntakna a dingah a kipia hi in ah, oxygen dik kei, khang thei mahmah lo. Oxygen level i cih pen a level ciang khat nuntak nading 100 tungsiah hi peuh. Amah ah 70, 80, 70 bang a pha a kiatsuk teh siavuante patau lo mahmah hi ve. Bang phawk ka hiam cih leh, aw, i huih dikte i sum piak hileh bangzah a man tam cih zen ka hi ve. Halleluiah. Pasian diksi mah tawh, aw, oxygen hong diksak. Aw, hih i nuntakna pen Topa tungah lungdam koh ding hi mawk ve e, cih nakpi takin ah phawk hing. Bang hang hiam cih leh, huih i dik khat hiah, huih dik a kham lo i om thei ding hiam thei khang in ah. Huih dik kham kei leng i cih nading kithei lo hi. Ken khatvei huih dik kham lo mawk ka hi ve. Ka kham loh ciangah ka lup laitak hin ka cih nading thei lo in dingto. Ka dik le zong hi thei tuan lo eh cia, padem pangteng hong ka cih nading thei nawn loin lupna tungah tu in ah Pasian tungah thu ka nget leh Topan ka lungsim hiah ka nak hong hong in ah huih dik thei. Tua hi teh leitungah na nuntakna ah lungdam i ko ngei hiam cih tua hong gen nuam ing. Hai leh, Aussie ah i tun theihna i lungdam hiam? Haksapi i gamah haksa mahmah nuntakna pan Topan hong lakhia in ah, hih khawngah i tenteh, nuam i sakteh Pasian peuh i mangngilh mai hiam a ci hi veng aw. Mataw, tun i tate hong khangto ding in ah, hong pil ding uh in ah, Mangpau hong siam ding. Tua khit teh ei pen pil hong sa nawn lo dingin hong hawmthawh ding uh ahi ve, nei khat ni teh. Tua ahih teh tua ma peka kipan Topa aw, Australia gamah nong tunsak ka lungdam hi, i ci thei hiam? I tate Australia ah nong tunpih ka lungdam hi, i ci thei hiam? Tua hi teh Topa kammal tawh i innkuan i makaih kei leh i lungkham ding ni khat ni teh. Leitungah tapidaw nuntakna a haksa mahmah khat bang hiam cih leh innkuan thunget hi hi. Mataw, pongman a dauh siau a khawl tawlnga ngei lo a, innkuan thunget a nei, kikhop a nei, thunget a nei innkuan i om leh tua innkuan sungah siatna om nawn lo pah hi. Halleluiah. Ko Agape pawlpi sung bangah a tua ci innkuan khat, innkuan pawlkhat om mawk ahi ve. Kei pen Pasian nasem hi in ah, ahi hang ka nuntakna ah innkuan kikhop pen pongman a nei zo mahmah lo ka hi ve. I gim hun om, i tate a vakkhiat teh, a hun a hong tun loh teh i hehpeuh suak in kikhawm nawn lo, thu ngen nawn lo, i lup hun om mawk ahi ve. Tua hi teh Topan hih gamah hong tunsak i lungdam kha hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua hi teh lungdamna i cih pen Late 136na khatvei sim dih ni ei. Late 136na ah bang na ci hiam cih leh, a neu 25, 26na ah, nuntakna a nei khempeuh a vakpa tungah, bang hang hiam cih leh ama itna kip kho tawntung hi. Vantung Pasian tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip kho tawntung hi, ci ahi ve. Tua hi teh nuntakna ang pia Topa tungah lungdam ko ding. Tua khit ciangin ah lungdam bang hang hiam cih leh ama itna ei tungah kip inah kho tawntung hi ci ahi ve. Tua ahih teh i nuntakna ah bangzah inah lungdam i ko thei hiam? Tampi tak kiba ahi ve. I nute tungah, i pate tungah, i siate tungah, i lawmte tungah, ei hong huh mite tungah lungdam koh ding kiba hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih teh lungdam kohna nuntakna i neih ding thupi hi cih nambat khatna gen ning. Nihna ah na khempeuh ah lungdamna ko un cih den inah Thessaloni masa a lian 5 a neu 16, 17, 18na ah na khempeuh ah bangmah thu ah lungmang loin Pasian tungah lungdamna ko un ci. Tua ahih teh a piangna khempeuh ah lungdam i koh ding hi ta i cih mah bangin ah i gam sung bangah tu laitak inah i haksatna pen bang hiam cih leh kikapkap kei mawk uh, lampi kikhak, i lungdam nading om lo ahi ve. An mankhang, na mankhang, na khempeuh haksat ding bekbek inah hong tuam ahih ciang a sia lam inah ngaihsun le hang, a siatna bek mu le hang, i lungdam nading khat zong om lo mawk ahi ve. Ahi hang Pasian inah Jeremiah a lian 29 a neu 11na bang ci, note mailamah hoih nading, na siat nading ahi lo thu ka koih keimah bekin ka thei hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na siat nading uh ahi lo, phat nading bekbek na mai uhah ka koih lam keimah bekin ka thei hi ci. Tua ahih teh i nuntakna bangci dingin hong deih hiam cih leh vai khat i neih teh Topa bang hiam i cih theih ding thupi hi. I dam kei leh Topa bang hang hiam? I dam leh Topa lungdam ing. Mataw, Pasian nakpi taka thu i dot siam ding Topa tungah en leiba hi hang. Pasian in na khempeuh a mawkna inah koih lo hi ci. Khatvei Abraham le amah a lawmte tuipi tung, tui zeu tung, tui tung khatah, gun tung khatah pai inah leng hi ci. Tua leh ni khat ni teh, a pai sunginah bang na ci hiam cih leh a gun kuang uh thakhat thu inah a nuai kivut vang mawk ahih ciangah tui hong dim inah tua leh tui gei-ah sehtakah paikhia inah Abraham heh mahmah hi cisak ahi ve. Tangthu a kigen hi mataw. Heh mahmah in ahih leh Topa aw, nangma tungah tapa khat bek ka neih hong pia ngam ing a, nangmah hong muang ing a, hih ka khualzinna uh, hih gunkuang lawmlawm hong huh zo lo na hiam ci-inah a mawhsak leh bang piang hiam cih leh Pasian inah en in ci-inah a vision a muhsak ci. A mai uh a gamla het lo, a sawt lo mun takah zeupi khat sang lo mahmah om ahih maninah tua a gunkuang suvang kei leh amau tui gei-ah pai lo dingin a kiasuk ding na hi ci ahi. Tua teh lungdam ko thei pan. I nuntakna ah i tuah thu khempeuh tua bang dan tampi tak om mawk ahi ve. Khatvei ka pawlpi uhah nupi khat inah hiah Khalkha a pawipi a tun khat hinah nupi khat inah tua tenga dinga mehthuk tawi 200 lei-in meigong khat ahi lai cia a neih teng khempeuh tawh tawi 200 lei-inah tua Khalkha a zuak ding a pai. Pai sawm inah galkap mawtaw a pai dingte a hawlte tawh kihosa. Zingsang nai 4 inah na na pang in ci. A van teng tawh tua tengah a va pan leh galkap mawtaw hong pai, hong pai, ama mel theihpa hong pai teh mawtaw tung pan a khup lapsan in ah taisan vingveng. Ka heh lua mahmah ci hi ve. Ka neih teng khempeuh tua tengah a bei hi ta. Mehthuk leina. Hih mehthuk teng Kawlpi ah i zuak hang bangmah man lo ding, a muat ding hi lel, a sum hi tang ci-in lungkia kei in ah tua tawh inn ah ka ciah ci hi. Sun nai 1 pawl ding teh, tua a tuan nading a mawtaw Zawngkong pam ah kibung in a tungah mi 16 si hi cih ka zak teh, aw, Topa'n hih ding a hong kem hi ta ci-in ah mu thei pan hi ci hi ve. Tua hi teh i nuntakna ah a bangci dingin ah Topa'n hong deih hiam cih leh, na khempeuh ah hong hehpihna phat un ci. Lungdam ko un ci. Topa tungah lungdam ko un. Bang hang? Pasian in leitung le vantung na khempeuh ama control hi in, ama sep loh, ama thupiak lohpi-in na khempeuh a mawkna in piang lo ahih manin ah lungdam na ko un ci hi. Hai leh nambat thumna ah i gen dingin ah, lungdam theihna hangin khang kizom thupha kingah hi ci. I pianthak teh, na pianthakna hangin lungdam in, Topa tungah lungdam ko in. Piangthak i cih mawk zanin gen khin hi ve. Mataw, Pasian in leitung mi khempeuh ama lim le mel sun a a bawl hi in ah, ahi hang Adam le Eva in singgah a nek teh leitung mi khempeuh, ama suan le khak khempeuh hell khua a pai ding hi ta. Gupkhiat nadingin ah lam tampi tak bawl in ah, a bawlbawl hangin ah kuamah mihing hanciamna tawh kisuakta zo lo. Hell khua pai ding hi den kei. Hanciam ta leng hell khua pai ding. Hanciam kei phial ta leng hell khua pai ding hi den. Thukham a zuite bang pen thukham zui in ah khatna zo hi ci. Thukham pen 312 bang om ci ai ve maw? Zui to, zui to in, a kah lei sik to, sik to in, 312na a tun ciang tung pet pen ing ei maw ci-in ah nuam lua i ciangah deihtakah a sik to leh koi tengah ki-ai cia tal kha in ah, 312na pana a kiat pen 11 a kilo ai. Koi a kia? A tawng nungah a nuai-ah kiasuk mawk ai. Tua thukham zuihna tawh a kipan ding hileh bem pana kipat kik ding hi maw? Tua hi teh ei hanciamna tawh kizui thei lo. Ka neu lai in ah 1967 kum ah Sia Thang Za Kam a cih khat hong pawi in ah TBA sungah tun ama pawlpi ah a om ngei om dih ve uh cin. Amah Tedim te na nakpi taka zadah mawk ahi ve. Delegate cima a vavai kigen in ah nak buai lo mahmah ta hi cia 67 kumte amah kihawlkhia. Amah lah am dan khawng kiniamkhiat lel, mi heh pau ta leh pau se lo ah a pau hiathiat khat ah i cia ka pan hih pa a pen a mawkmawk hi lo ding hi cin a va leihla cianga bang mu hiam cihleh khangnote pantah nadingin hoih ta ngei cin ka pan tua pawlpi ang lutpih mawk ahi ve. Hong kihawlkhia, hawlkhiat sungah pa tua laitakin ken tuiphum sungah nuam ka sak mahmah laitak uh inah lasin CYC nuamsa nungak tangval kithuah a ki-awng ziahziah den pen tua pawlpi ah ang paite tua pawlpite pen biakinn sung lut liante khedap kisuah hi pah phot. Mataw, Tua khit teh naupang teng pai masa, numei teng pai, numei teng a man teh pasalte a ban a pai, a pau zong om lo. A mai-ah kitu, tua khit teh thu kingen, khuk dinin thu ngen, sikan tawh om pawlpi ahih cianga nopsa lo lo mahmah, mataw ei pen suakta lua a ki-awng-awng nuam ahih cianga hih hanciamna tawh bel kei Pasian zong zo kei ning hi a kici ta. Tua leh tua laitak lianinah ka neu lawm mahmah hi. Lamcin mataw Tedim piangte in thei in cin, hiah Khaitawngte khuapihte hinah. Amah zong a pate in tua pawlpi ang lutpih ahih cianga nuamsa lo lua ka hi uh teh, nunung nung, nunung nung inah a tawpna teh mithek kipia in paikhia ka hi ve uh. Tua pen ka gen nop a pang. Ko zuihna tawh thuman ngap lo ka hih ciang uh ah paikhia ka hi ve uh. Hanciamna hih ei hanciamna le ei hihna tawh hih ding peuhmah a kizo ngiat lo ahih cianga paikhia in a tawpna teh pawl lui a lah kipai ngam nawn lo. A tua sungah lah kinuam kisa lo ahih cianga leitungah zunek ka kipatna bang uh tua hang ahi ve. Tua tawh kizomin khat ang gen beh leng. Nung inah Pamah conference ka neih uh ah siamahte khat inah bang ci hiam cih leh Melbourne a siamahte in, guai aw, nute pate aw, thei un. Na naupangte uh Pasian tawh a kigamla ding na deih uh leh pawl kikhenkhen lel le uh cin hinteh. Na pawl kikhenkhen un, no lungkim lohna tawh na kikhenkhen uh pen na tate unah Pasian muh loh lawh inah ni khat ni teh na khitui uh hong luangsak ding hi cin siamah nun hong cih pen ken lettui a ka khansa ahih cia hi sa ka hi ve. Bang hang? Pawl a kikhen teh hanciamna a om teh kizui zo nawn lo ahih cianga en a nopah kitai inah siatna lamah kipai hi. Hai leh i gen nop, ei hanciam tawh kizui zo mahmah lo ahih teh Topa en inah Topa na hoih a bawl, i lungsimah Pasian Kha Siangtho in hong piak na hoih i bawl ding nakpi tak thupi hi. Bang hang hiam cih leh lungdam theihna inah i nuntakna ah thupha hong pia hi. David kumpipa, kumpi hong suak inah tom gen le hang, kumpi hong suah teh amah pen Pasian ompih ahih ciah gualzawhna tampi a ngah teh Judah ten zong ko kumpi hong suak in ci. Kumpi tokhom ah a tut teh bang ngaihsun hiam cih leh kei tuucing leltak ei dingin kituat leng, kei gawngmual pana piang khat leltak hih khua ah bang hangin tung kha ka hiam? Mataw, dampi a a khangkhia ding kim lai, bang hangin hih laitakah tung kha ka hiam cih i ngaihsut ding kisam ahi ve. David inah amah pen a nuamah tung bek hi loin kumpi, tua laitak emperor a kici kumpite i thuneihna, mi a thah nop le that thei, nungak melhoih a deih le a zi dingah la thei, ama cih bang leitungah a pian hun inah bang hong phawk mawk hiam cih leh, aw, kei leltak pen tuucingpa khat pen hih tokhom tungah ka tut teh Pasian hang hi mawk lo hiam? Pasian thukham singkuang pen puanbuk sungah om in, kei tamtak sing tungah om ka hih teh hih pen kilawm lo hi. Nathan kiangah hih thukham singkuang a om nadingin ah biakinn khat ka lam ding hi a cih leh, kamsangpa'n nang tawh Pasian omkhawm hi, lam in ci ahi ve. a zanteh Pasian Kha Siangtho na tung inah kamsangpa tungah, Nathan aw, David inah biakinn lam thei lo ding hi. A khut sungah sisan tam om lua hi, gal tam that lua hi. Ahi hang a Lai Siangtho ah na sim leucin Pasian lungdam mawk ahi ve. Pasian in bangci, David mai-ah siampi tampi tak piang hi ci. Kamsang zong tampi tak piang khin hi. Tuate in hih thukham singkuang a om nadingin ah biakinn ka lam ding a ci. Khat tapa in zong gen kei ve aw. Bang hangin ah David in tua hong gen khelkhel hiam a ci. David kiangah, nang na lam kei ding a, na sung panin ah tapa khat kong piangsak ding a, tua in kumpi tokhom tungah hong om in, tua in inn lam ding hi. Tua bek hi loin, tua kipanin ah thukham tungah om bangin ah nungta in na khantoh uh leh a khang a khangin David suante in ah hamphatna ngah ding hi ci mawk ahi ve. Bang hang ahi ta? David lungdam thei hi. Mataw, Australia ka om khak, kei hanciamna hi ci kha khin. Pasian hong koih hi ci-in mi hehpihhuaite piak dingte pia ngam lah kei ni. Mataw, i khua i gamah Pasian nasep nadingte pia ngam lah kei ni. I bang uah mangngilh lo ding hi hang. Tua ahih nak leh David khangah Topa Pasian in thupha hong pia in, David panin ah khang 20 le khang giatna ah kua hong suak hi ta? Topa Jesu hong suak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi teh i bang uah pen mangngilh lo ding a, Topa tungah i lungdam ding, a khang a khangin ah thupha i ngah nading pen hih ahi. A tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jonathan Edward kici Pasian nasem khat om. Amah pen tagah sang phuan in ah a nek ding om lo in ah lungdam kohsak in ah, a lungdam koh man teh kongkhak khawng kihong in pongmoh leh a nek ding uh tampi tak kipia cih khawng Pasian mizat mahmah hi ve. Tua pa le Max Jukes a kici mi khat om in ah, amau lawmta, university ah sang kah khawm. Max a cih a lawmpa pen pil cih taka pil cih ahi ve. Na khempeuh thei. A nih uh ah amau gel sang kah khawm hi. Tua a sang kahna uh ah bang hong ci hiam cih leh, Max pen leitungah ci leng gen bang lo, Jonathan Edward pen pil khol lo, ahi hang a nu a pa Pasian thu um ahih teh amah hong piangthak in ah Pasian nasem dingin ah hong kipia hi. Hong kipiak teh ama khang a kipanin ah, Jonathan a suan a khak, tua a gen research a bawl ni dong uh mi 1394 pha hi ci e. Jonathan Edwards sungah, tua sungah graduate, university graduate 295 pha ci. Tua khit teh college a kah sungin college ah president a sem mi 13 om hi ci. Tua khit teh professor, college sangsia 65 om hi ci. Tua khit teh senator ci-in ah a thetlodaw ci ding hiam, a tua thum om hi ci, ama suan le khak sungah. Tua khit teh governor, hiah ei venga governor kua, mataw, amah governor thum om hi ci. Missionary a sem i bangzah ci ahi ta, 100 om hi ci ahi. Tua khitteh Sydney thukhen mang Thaihathu ci pen 50 pha hi ci. Sydney pen 106 pha, medical doctor siavuan 95 pha hi ci. America ah Vice President a sem ama suan le khak panin ah mi khat om hi ci ei man. A pil man hi loin Topa tungah lungdamin na a sep manin ah a suan a khakin hamphat lawh mawk ahi ve. Ai le tua a mipilpa a lawmpa Max Jukes a cihpa a nuntakna a kingetteh Pasian um lo, atheist, Pasian om ngiat kei a ci mi 560 pha hi ci. Tua khitteh zu ne a zu bekbek tawh a si mi 311 pha ci. Ai le thongkia a sun tawh zan tawh a nuntakna ah thongkia zel, suakta zel a thong tawh hun a bei a nuntakna ah mi 150 pha hi ci. Ama suan sungah mi sagih mithat in a om hi ci. A suan le a khak sungah mi a lang bang numei, a suan le khak numei khempeuh pen numei kizuaksa in a om hi ci zen ahi. Tua banah a gam uh amau hangin ah 1.25 million suplawh hi ci. Tua ahih teh i nuntakna ah Philippi a lian 4 a neu 4 sungah lungdam tawntung in ah om un. Khatvei kong gen in ah lungdam un ci. Pasian sungah i om kei leh i lungdam nading om vet lo. Tua ahih teh Pasian sungah lungdam ding. Tuni in ah i gam sungah mi a tangthu ah en dih ni. Mataw, Sia Hau Lian Kham in ah lungdamna thu hong gen in ah, amau khanggui en le hang, Pu Thual Hang le a sanggamnu in ah gupna hong sang in, nidang hun lai-in amau zong sukte beh mah hi napi-in gupna hong san uh teh kihawlkhia in ah, a masa in ah amau hiah Ngennung ah hong teng ahi ve. Ngennung a hausate in no tapidawte ci-in hawlkhia in ah, amau i suan le khak Pu Lian Za Go i cihte, Sia Cin Khua Gin i cih pen Tedim ah tuiphum sia masa, kei bang lap mahmah lai hi. Tua khit ciangin ah, Sia Cin Khua Ginte, Pa Thang Vung Za Thang i cih, U Hau No Hang Cin Haute i pa hi. Nu Cin Vung Za Cin a cih a ni uh numei khat bek a nei ve. Amau unau teng i suan kua, Hang Khan Pau i cih Sia David Sum pa hong hi ahi ve. Piangthak masa. Tua khit teh a tapa David Sum, tu laitakin ah Kawlgam ah la ahih leh David Sum hi ta hi ve. I thei ding. Tua khit teh a naupa i tapa kua, Sia Hau Lian, amau Sia Lian Za Go i tapa te Sia Hau Lian Kham, khamtung gambup ah khanlawh nadingin ah gupkhiatna hong gen masate hi. Tu laitak a tangthu ka kaihkhop laitak uh hi in ah, Samiatna 320 pha, man tawh bang tawh a sawt lo in ah hih gam khawng zong hong kizuak ding hi, Sia Hau Lian Kham. Tua khit teh kua om, a naupa Gin Za Lian, Sia Lian Bawi cih, tuni dong lasate in ama lasa lai hi. Stephen Walker Band ten Jesu kei a cih Sia Lian Bawi bata pian ahi ve. Tun hih taka i saksak kua, Sia Lian Bawi tapa Go Sian Tuang, America tua i la hi. numei i suankuate, a sudaw sangpi i cih Zomi ah a sudaw senah a om a masa pen hi kha dingah um kai ve. Tua i a ni uh mata Nu Cin Vung Za Cin i tapa ahi ve. Suan le a tu ahi ve. Tua hi teh amau unau teng khempeuh i gam sungah tu laitak biakna lamah i pute na hi mawk ahi ve. Tua ahih teh Pu Thual Hang ten ukpite hun lai-a gupna ngah a Pasian a up i thupha Topa tungah lungdam a sihtan pha a pan uh pen tuni a suan a khakte in i gam makaih ahi. Halleluiah. Tua ahih teh tuni-in ah pianthak ding, Topa tungah lungdam ding lo ngal ei a ding bangmah om kei. Australia te hauhna a million in na nei phial zongin ah bei lel ding hi, leitung hi. A kimu thei nate in tawmkhat bek kimang a, a kimu thei lo nate in a tawntung kimang ci-in ah Korintu sungah om ahih manin tuni-in i thalawh dingin ah Topa tung i lungdam theih nadingin ah gupna ngah ding hi hang. Gupna i cih pen zanin zong kicing tak gen, gengen le hang bei thei lo ahi ve. Jesu in ah leitung khempeuh hong etteh a vekpi-a a si ding, lampial ding, hell khua a pai ding ahih teh bang hong mu mawk hiam cih leh Pasian in a tapa khat bek leitungah hong paisak in singlamteh tungah hong si hi. Tua hong si Jesu Khazih pen kei a dingin a si hi ci-in ah ei ai tuama i lak ding hi ci ciat ahi ve. A thu a na theih bek tawh gupna kingah thei lo. Kei a taktak hi ei na cih theih ding a thupi hi. Tua ahih teh tua Jesu in leitungah hong pai in bang ci ai ta? Johan a lian 1 a neu 29na ah nungzuite in, Johan te, Johan le a phuai teng na om in Topa Jesu le nungzuite hong pai liai le mu ta. En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno en un ci hi. Puakhia i cih pen bang hi ta? Hih pen kei cih ni. Hih pen, hih microphone pen ka mawhna hi. Mawhna hi-in ah i luahsuk mawhna, ei septawm mawhna, tua khit teh a hoih thei napi-in i bawl loh mawhna, hih mawhna hangah ei hell khua a lut ding hi ding maw? Ahi hang hih pen Pasian in hong it ahi. Hong it mahmah ahih ciangin Pasian in hong etteh amah tawh kithuah ding ci leh lah mawhna amah ciang hong khaktan. Tua ahih teh bang hong cih sawm hiam cih leh Pasian in a tapa khat bek a neih dongin leitung mite hong it hi a cih pen mi bangin hong piang hi ci. Philippi a lian 2 a neu 5na na sim le ci. Aw Pasian Topa Jesu in Pasian takpi a vangliatna khempeuh le vantung nopna nusia in mi bangin hong piang hi ci. Siau miu ci tena a gente na ngei zang ci. Ka inn kiu ah leikha bu khat hong khang mawk ci. Phiat ta leng leikha khang khang ahi ciang a tawpna ah hih leikhate ka bawl nadingin ah cin tampongpi khat tui suangin ah diktak mei ka ci ci. Tui sosak ding tua leikha buak ding sim ding. Tua le ka tapa in ah a leikha it mahmah i ciang leikhate kiang va pai in ah, hei leikhate aw, ka pan tui suang suang ta hi, paikhia un a cih leh leikhate in thei lo ci. A theih nading bang kisam hiam cih leh mawngmawng cih pen pai dingin leikhah va suak ding. Leikhah thepa banga, guai aw, ka pa na, tui suangta sawk tektek na hong puak ding hi, paikhia un ci leng kizo bek ding hi ci. Tua tawh kibang hi ci. Leitung mi khempeuh i mawhna hangin hell khua a pai ding. Pasian in a tapa khat bek leitungah hong piangsak in, mi banga hong piang hi ci. Mi banga hong piangte, mi banga hong thuak, mi banga hong khenthei, mi banga hong hihte en mu thei ta. Tua i muh theihte, tua Topa Jesu thu a sang thei ding. Jesu in ah kei tang a si hi, ka mawhna khempeuh hong puakkhiatsak hi, ci-a i sang ding hi. Jesu hong suakte bangci hiam cih leh, i mawhna khempeuh hi, kei mawhna khempeuh hong puakkhiatsak ci. Tua hi leh kei tungah om lai dia? Om nawn lo, a om nawn kei leh kei ko pai ding? Vantungah pai ding hi ta. Ahi hang hih mawhna kipek ni kei leh hell khua pai ding. Topa Jesu i upte i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak ci. Tua hong puakkhiatsak i theihteh i lung a dam loh phamawh hi. Halleluiah. A lungdam tengin khut beng dih ni guai. Leitungah i lungdam theihna bang, sum le pai i ngahteh tawlkhat i lungdam. Ahi hang hong bei pah lel, kicing het lo. I niten hong vaikhak, i nuten hong vaikhak, i nauten hong vaikhak maw taw. I lungdamna pen lungdam lohna suak zaw hi. Ahi hang i lungdam taktak nading pen Jesu Khazih Honpa le Topa in na sang lecin, Topa aw, ka lungdam hi. Topa aw, ka lungdam hi, i cih theih ni pen Topan thupha hong piak ni ahi. Tua hi teh lungdam ni. I pianthak cil lai in ah Zangkong ah ka gen a za ngei na om ding uh hiam? Hiah Zangkong khua sunga toilet-te ci mai ni, galkap sungate a kizom diudeu hi. A langtuak a lawmte khat tawh ka man uh ciangah a man bang ci mawk hiam cih leh hong ding tho in, Halleluiah, lungdam mah sing Topa ci, hai sa lua kai ve. A bang hi lawmlawm, hih dai len a man pen hih zah a lungdam thei ci, amau sipsak e, lungdam hi den. Aw, na khempeuh ah lungdam ko in a tuah cih i cihcih tua na hi mawk ahi ve. I dai len theih, i zun thak theih nangawn, maw taw, i an nek theih, Australia i tunna, tua khit teh Pasian in ah hong vaihawmsak in nasep i ngahna, maw taw, biakinn hoih ah i kikhop theihna, mite tawh i ki-it theihna a dang hi loin Jesu hang ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih teh tuni-in lungdam ko ni. Nuntakna hong piakna hangin ah lungdam ko ni. Na khempeuh ah lungdam ko ni. Khang kizom thupha na ngah nadingin ah Topa ka lungdam hi, nong gupkhiat ka lungdam hi, i cih theih ni pen nang hampha ding bek hi loin, na tapa hampha ding, na tu hampha ding, na suan na khak khempeuh a lungdam nading pen thu dang hi kei in ah Jesu i neih ding hang hi cih tua teng tawh hong hanthawn nuam ing ei. Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen aw. La i tel a om diam? Hong paito inla la sa dih ni ei. I vekpi in dingto ni. Na hoih hi Topa, na hoih hi. Zingsang nitang khuavak phat i muh theihna i Topate tungah lungdam ko ni inla, i zak thute om mah bangin ah hih la tawh Topa tungah lungdamnate ko kik ni hang. Zingsang ni thak khuavak pha. san hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten in nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sakna khempeuh nong cinsak hi. Zingsang nitak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten in nong guan hi. Ka sabuai tung an thakin ah ki-ap nuam ing. Topa aw, nang Honpa le Topa in ah a thakin ah hong sang nuam ing. Ka mawhnate khempeuh nong puakkhiatsak ka lungdam a ci nuam i om khak leh hehpihtakin ah na khut uh hong lamsin nuam i om leh lungdam, Topa'n thupha. Halleluiah. Halleluiah. Thungetna khat hong nei ning in, nang thungetna in na koih inla ka nungah hong zui o. Topa Pasian, tuni-in ka zak uh thu hangin ah ka lung uh a dam hi. Khang tawntungah kei khang a kipan hong piang lai ding ka suan ka khakte tungah thupha a om theih nadingin Jesu Khazih Honpa le Topa in kong sang hi. Keima min nuntakna laibupi sungah hong ciaptehsak ta in. Topa Jesu a min tawh nangma khut sungah hong ki-ap ing. Topa Pasian aw, Topa Pasian, tuni takin ah nangma tungah lungdam theihna, nuntakna ka ngah manun ah ka lung a dam theihna, a piangna khempeuh ah lungdam theihna, Jesu Khazih ka Honpa le ka Topa na hihna hangin ah ka lungdam theih nadingun, tuni-ah hong kikhawm mimal khempeuh tungah a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung ei, Topa Jesu a min tawh lungdam ko-in nangma khut sungah hong ki-ap ung, Topa Pasian. Amen.